Haridhan sar Devid murasing sarno Sinjo huni bumung paru. Angkai Haridhan sarno yongula siprok huni bumung paru. Sinjo hangkai kapuru manai kasigi manai ba tipra sarongni hamkrai nahana bagai diliwo kapurum tanggu. Haridhan sarka yongula siprok ba kapurumu maya hinwi bu maya boke bolnok tolawo simi kote ge chong. Kata-kata. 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 Hane. Buiba kapru manai ba sinai ba tipra sarongni hamkranyo nahana bagai dilewo kaprum thangu. Bokai bule tipra sarongna hamna kirijagai noga asu ge simi bono kok hamya sawi tong. Yongula siprok saloka ada saya bu yang thubai maujara aphorka bini ada sana ni jora horo hopung ada sawo phunga kyang kai bolnok tolaw thangine thanda ke bakhawan sogi chongo abagini Haridhan sar yongula siprok ba bono bakhawan sogui bono asugui hamya sawi chong bule bebang sinai nungai ba tibrasani hamkrani hinui yang khayang thanglayu bokai bla noga asbu simi bono hamya sawi chong yongla siprongni poti yongla siprok tang ya yongla sipro usta rezagi bu koisai chong sinai lathi rezagi bu raksai chong sinai abono yongla siprongni tomu bu yang thangu yang himu tibrasani bagai ke kun musa khlamiya noga asugui sim kok hamya nono batai tam hni sanai u ogur deborma sarbu nono tam hni saka ning khada khanaka u ronjit emla sarbu nono tam hni saka ning buda buchi kha noga asugui simi gor kutani bono sasai chongkha yongla siprok ning horoka ada sawo saloko bolnok tola thu tai kunu nin pala kri nung advocate nung gosiwo advocate sabno huma je boy porja kanun sija bono si advocate no nung advocate ni gosimani ang khanyono e matlab ang b matlab bumuk saya nung babo advocate ni gosima ba ang bumuk saya ni si gosible kaisa ang advocate ni hinmani bo gosimani saja bo advocate ni bos hamani abo saya ko ya bo goshima se ang bumuk saya ni si goshu abo o kologo boy rizara za boron jani mangki asik ba rungkha an kanuno sinai hingaba tibrasano phiona bagi ningba an kanun khlaimangka tama bonyo ba ningba porikhu abo tibrasano ba se hamjongna kirikha maya tongdi bunyo ba hamyata sadi koyak mas ni sekango ang bini gari tokrub jang nugu belai khairo ka bono oma hito mungbagi nyo buibu bokhogla yu bini gari no bono hamya sanani bono hamjang nai kirinani sarai khonai rogda aboti rongda khanai sojumani mansinani nonang hamya sanani thangye nonang bujongna bu thangya ta sadi noga asugui bono tiprasani bagi ba ngase hamya tiprasa hangaba tiprasani bagi kok sadi tiprasani poti tiprasa tongdi tamabo tiprasani hingkale hamya sanan mano wansarong nugable hamya sanani maye bumung khable tiprasa samakala hamya tiprasano abone nin tomu advocate fu e matlab ang bi mala bumuk khaya ang bumuk khaya hansini ma gosibli abde nin tomu yongla sipro khai bobai hira gibo la silanglia bobai saja gibo tai kiri langlia hunjangni khunju kobo bujangni phiking kobo jesipan hunjachi dilabu la sidia jesipan gari gura tokhlu rizaki di kiri lia noga asubui kini bono hanya sawi jongka sabuni shokti nangke ningba bono asubah hanya sawi jongke nonang hanya sanan thengya nini bumung ang khui sapano nonang hanya saya
Judi kebana ang hamia sajangma tongkai, kebni bumung kui hamia sajangma tongkai, ano map klere di saya tongkai ang 1000 bar nono map sano. Tam kening noga asugui tiprasarona hamia bata sajadi sar Haridhan asunan kok pakia. Jotto tiprasana hamulai ani kongma sama saya tongko komen ke sadi jotto tiprasana thanjangdi jotto tiprasana hambai.